Añára zai no farir, mane añára mojburiye zai no farir. Kiyóttu biçi fuain asé, toi passport nai, añárattú foicá nai, ar añára zai no farir, ene toi zai no farir de íbattí hát tuli ar Allattú dua maga foribó. Ó Allah, ó Allah, foran basaibálla, Islam basaibálla, Allah, mui zaga iyanor mazé aiccóm. Ó Allah, tor din falibálla, tor dinoré hefazot goríbálla, e Buddhist añáráre nuwas foitto no der, añárar maa boinndóre izzot luter, toi añára din basai no farir, jan basai no farir, híyanolla de asé añára e decór mazé aiccí né Allah. Allah, ehón añí to mojbur, añáttu passport nai, añáttu thiañó nai, ó Allah, añí zaiyó no farir. Allah, tui añáre toufik de, añí zomin iyanor mazé zai fari fán, ziyánor duara tui añár loi razi óibi. Ziyánot, ze hamor duara Allah tui añár loi razi óibi, morile cóhid, basile gazi, yián de tui añárar koumor uore fit gorí diyós Allah. Ó Allah, añí to ehón zai no farir. Allah, tui añáre zaibálla toufik dan gorí de Allah. Héen hoiyóre Allar hañsé foriyad gora foribó, Allattú dua maga foribó. Yá baade ziín báiyain héçe giyé, íbattú tuáñr bái, añár bái, añár koum, íba fura Rohingya koum, bazi ókkol, Arakan Rohingya Salvation Army mazé fuain asé dé, báiyain asé dé, iín tuáñr fua, añár fua, añár bái, tuáñr bái, añára ek dhuañr bañc. Mane, ítara hókolla, koumor raitolla, Allar dinoré zinda goríbolla, Allar dinoré basaibálla, Arkanor zominor mazé mehénnot gorédde. Hé báiyaindólla dua goró, ar faille 1 thiañ, 5 thiañ, 2 thiañ, 1 kili fanor foicá, uggúa faní óile kini dibálla. Ítararé ek gilas faní hábaibálla óile añárattú surot yián gorá foribó, e rasta yián mazé lama foribó, yián kucíc goríyaré, ítararé ek gilas faní uggúa botol, taráre fanír botol foóñsaibálla añárattú kucíc yián gorá foribó. Híyan añára nogoríyaré, aró todde goríyum, nogoríyaré, aró ki gorír? Dine 100 thiañ, 200 thiañ dóri hamaidde hínti, 100 thiañ dóri di di, 200 thiañ hamaile 100 thiañ dóri di di, dhahañt ókkol banai, ó báiyain, únoré maredde, leftinor bútore golai dedde, zor gorai dedde, louwot tán gorí feledde, iín ókkol ehón keén ói giyé goi? Fura duniyar mazé inticár ói giyé goi, oinno oinno koume dekér, ó bazi ókkol, yá tará buzédde ki, etarár bútore ziín muúmin ókkol asé, etarár bútore ziín gairotolla fuain ókkol asé, iín de eçé nái, iín to Arkanor zominor bútore taráre sailé hondilla cúndor lage, iín to Folostini Hamasor militari dóilla fuain iín. Iín morde mujahid ókkol iín. Ar ziín eçé eçé gúrera, híin, iín, uún Allar laánot háiya insán, ze insán jihad cúru gorí dáiye goi, iínor Allar laánot aái zagói, iín munafekor bútore goli zagói de, iín musolman ókkole, muúmin ókkole hoói fare. Buzíyo hotá gom gorí. Iín muúmin ókkole hoói fare, ze yíanor duara, ze hamor duara. Te hotá óilde mor báiyain ókkol, añárar uore de tuáñra Allah subhanahu wa taalaye Arkanor zominor mazé añárare de tuáñra Allar hókum nobir torike ham ziyán asé, yían de tuáñra fit gorí diyé. Allar hókum mani za foribó, Allar hókum no mane de óile manúic ín naformanor bútore gole goi. Manúic ínor uore azab aái zagói. Manúic ínor bútore, manúic ínor uore laánot aái zagói, zendilla Boni Israili koumore de asé Musa alaihissalamor zomanar mazé híinore Allaye síkast ókkol diyé, azab ókkol diyé. Toi kiyólla diyé de? Allar hókum nobir torike ham ziyán asé, híyanore inkar goijjé de ótolla. Toi yá yó añára Rohingya koumor bútore bicí asé, bicí ói giyé goi, Allar hókum nobir torike ham asé de híyanore inkar gorédde. Inkar gorédde, añára no goríyum, añára no zaiyum. Héndilla inkar gorédde. Ehón tuáñra só, moulovi sáb dua, ítara zani baade dua, íbar uore Allar torfóttu pabondi diya asé yá. Keén pabondi diya asé de? Tui moulovi sáb boinnos, tui Kuran háfiz goijjos, tui mufti sáb boinnos, tui muhaddes boinnos, tóile Allaye zendilla hókum goijjé, zendilla Allar nobir áta goráiye, endilla ham hín Kuranor mazé zikir asé, Allar Rosulor hádisor mazé zikir asé. Iín tuáñra zano, iín tuáñra dahái do. Iín tuáñra nize baze lamo. Age lamo goi. Zaga yíanor mazé age tuáñra lamo goi. Bismillah, Allahu Akbar buli hoi tuáñra age lamo goi. Lami baade inti moidanottú táiyore, filottú táiyore boyan goró. Tóile hín gorér né? no gorér. Ín no gorér. Oinno oinno ziín hárafi ham ókkol asé, ín mazé lagi giyé goi. Hárafi ham ki? Hárafi ham zutuk luwa háraf no. Zutuk lodde héçe hín, moloi sáb ókkole no dekér ni? Eçe nekár agottí íba to huwa foittó to tuáñra hono zutuk tutuk lo no hono. Mane, hín, almuhim ham, háraf ham bicí, hín ókkol, hín gorér, uán no hoór, hókkan dahái no der. Hókkan dahái no der. Kuran fori fori aró zodi dahái dito, somajor mazé ín hoito, fuaindóre zodi ín hoito, kempor mazé zodi guzori guzori, hono ham nai bana sirif yián gora foribó, añárattú yá. Allah ye añáráre eçe muhajir banaiyé, Allar Rosul ó muhajir óiye, sáhaba keram ó muhajir óiye, tará muhajir ókkol boniyaré ki goijjé de, 7 bosór foijjonto tará boinné de bana sirif imandar boinné de, iman wala boinné de. Añárattú héndilla eçe Bangladecor mazé iman wala bonibálla, imandar bonibálla, morde mujahid bonibálla Allah ye añáráre eçe ana báiye, ya añárattú boni baade uçe zaga foribó hoçé. E zominot. Te zaibar somot hattú za foribó, agottú foila cúrur mazé moloi sábottú za foribó. Yián Allar hókum nobir torika, zendilla Rosul sallallahu alaihi wasallame age kodom maijjé, yá baade sáhaba keram ókkol aiccé de. Te yá yó, ulama hodin, ulama warasatul anbiya. Mane nobi ókkolottu miras faibo hodde moloi sáb ókkole. Te moloi sáb íbattú miras faibo de hotolla, íbattú foila cúrur mazé age moidanot íbattú lama foribó. Híba baade háfez sáb lama foribó. Háfez sáb baade mastor sáb lama foribó. Te yá hín lamer né? No lamer. Aró no lamiyaré ki gorér? Hítararé zulum ókkol gorér. Hítararlla musibot aiyé de héndilla ham ókkol ehón gorí gorí ar dahádde, iínor duara óite fare, Allahu alam, añárar koumolla ki aigiyé goi. Oinno oinno zagar mazé yó, bana sirif Malaysiar mazé buli no, oinno oinno zagar mazé yó. 2012 mazé zibá Aikkafor mazé torture goijjé, genocide goijjé, yá baade Arkanor kuna kuna zagattí hoicca hoicca fuain ókkol neille de, ín hélaf báiyain ókkol, ín golot. Ín golot. Eçe military zulum ókkol gorér, mane gari bori bori loi zargói. Te eçe fuain de, báiyain de hoddé bodda mui eçe tái no fari, more loi zagói. Eçe gari bori bori fuain loi zargói, eén loi zargói, oón loi zargói, mane. Eto hítara dhorar de kiyólla? Hítara dhorar de Rohingyar bútore Folostini Hamasor dilla ki nai? Banaiya zaga nai, freedom fighter ókkol nai, moidan nai, training nai, kessú nai. Te hítara to háli badam, hítara átor mazé kessú nai, ekkán dór nai. Te hítara no dhoraibo? Dhoraibo. Te ín oinno oinno zagar dhoóñr dhoóñr cék ókkol asé de, hítara hoódde ki, yían tuáñrar golot. Yían tuáñrar golot, tuáñra héndilla toiyari no goró kiya? Tuáñra héndilla zudi toiyari goittá buli, tuáñrar fuain no neilito, tuáñrar báiyain no neilito, tuáñrar báiyain, tuáñrar fuain no dhoraito, marare no dhoraito, morare no dhoraito. Te taráre dóri yó no faitto, kiya tará banaiya óile, taráttu training tákito buli, tóile hé tará utarar loi mukabela goré de, e rasta mazé aái zaito goi, hé rasta mazé yá no aiyaré keén ói giyé goi, ikká dikká bibinno decor mazé zargói, but buri buri zargói. Kiyólla zargói de? Tuáñrar bútore moidan yían nai de, hétolla zaga yían banai no faro de hétolla. Mane, tóile héndilla hoór, híya baade aró ki hoór? Tuáñra zominor mazé Allaye 2012 baade zomin híyanore jihador moidan banai di félaiye. Jihador moidanottú zudi tuáñra neiliyaré Malaysia, Thailand, Indonesia, Saudi Arab, ikká ukká zoór goi dóile, Allaye híyanor babote Kuranor mazé zikir goijjé, mouloi alom ókkole hoódde, hé mutalek sailé, ín dhoóñr dhoóñr munafek ókkol, ín jihad cúru gorí dár goi de, ín moidan cúru gorí dár goi de, íne Allar dinore no maniyaré zar goi de, Allar hókumore no maniyaré zar goi de, tóile zagói de híinor uore dhoóñr dhoóñr laánot ókkol aiyé, híinore Allaye munafekor listot tuli féle, fasekor listor mazé tuli féle. Yá baade taráre hoódde tuáñra sobor goró, tuáñrar uore azab diyum, azabor intizar goró. Héen hoiyé de no, mouloi alom ókkole guzori guzori hoódde no, Hókkani Robbani mouloi ókkole. Mane, toi híin uddá dahái no de. Arkanor zobinor mazé híin uddá dahái no de, bekkínin Mogor dalal, bekkínin militarir dalal, gór gór bekkínin militarir tabbe, Mogor tabbe, eén gorí gorí de asé, keén ói giyé goi? Koum ibá hoibar rasta uddá nai. Yá oinno oinno zagar mazé, oinno oinno decót mazé, ya ki gorér, añáráre dur dur sei sei óine lati marer ya. Mane tái no faribi, intinni ol, ek sekend tó tái no faribi, en hoódde, ín kiyólla hoódde. Éçe zottót mazé no golér, éçe zottót mazé no zar, héte híanoré zottót inkar gorí félaiyé, hame híanoré zottót mazé inkar gorí féler, tóile há zeçé asé, héçe zina háram gorí féler Allaye. Mane, zeçé así, ze zagat así, hé zagar mazé, hé decór pablike añáráre zina háram gorí féler há. Ze zagat así, hé zagar pablike, zaga híanor somaje zodi no saá de óile añárar koumi, añárar dháke manúic inore añára no saá, en hoódde óile hókumote kessú gorí no faribó. Malaysiar hókumote kessú gorí no faribó hoódde, somajottú niyala de de, ín hoóbar né, ín Kuranor mazé asé. Ín Kuranor mazé asé. Ze zagar mazé, ze somajor thalor mazé añára goli goli táki, hé zaga híanor somajor maincé zodi, pablike zodi en hoó, añára manúic inore no rakíyum, hén hoódde óile hókumotor malaiye, hókumote kessú gorí no faribó manúic inore. Pablik inore kessú gorí no faribó. Añára no rakíyum koum ibáre. Ibá zalem, ibá lanoitta koum, ibá jahasur, ibá endilla, ibá undilla, ibá de asé, ar zonor biçi loi dagoi, ibá de asé tiañ gunare loi, ibá farathi gorer, ibá gari loi utare marer, ibá en gorer, ubá en gorer, ibá en gorer, ute en gorer, ite en gorer, en hoile ín somajottú niyala di feli fare. Ene, ín somajottú niyala di feli fare, zendilla ere añárar koumor fara báñgi felaiyé. Fara báñgi de ere, ín no báñgibar agottú thanar mazé 1000 dhilla report ókkol foóñiccé, 1000 dhilla. 1000 dhilla report ókkol foóñiccé. Hon zagat, hodo folana zagat, híanor manúic, ube, fua ibá hoçé ar ite ki goijjé de, ite ki goijjé de, ite ken de, ite ken de, ite hon zagar, ite hon farar, ite hon, honnanor, thana honnán, ei sai sai, sai sai, sai sai, in report ókkol fottí, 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 8-10 bosór report forat asé, 15 bosór report forat asé, añí report fottí, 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 ahér enjam ki gorí félaiye? Dholi félaiye ekkuare, za, báñgi félaiye. Ei kiyólla? Fitina fosad beci gorí de tálla. Ze zagar mazé bálai hókum no goríbo, buraittú rukaiya no tákibo, zaga yíanor mazé zalem bacá musolot goré hoó de no né? Í Allar torfóttu aiyé de tálla añárar koume hotá yíanoré banaiyaré endilla gorí hoó de. Bálai hókum goróinna no tákile, buraittú rukóinna no tákile, óine? Yíanor mazé zalem bacá musolot goré, en hoó de, yían eriya, moloi ókkole cúndor gorí dahái no de tálla añárar koume banaiyaré yíanoré endilla gorí hoó de. Tuáñra Allar hókum nobir torika mozin no solodde óile, somaj bañdiyaré zodi Allar hókum nobir torika mozin no solodde óile, Allar hókum nobir torika zendilla asé héndilla zodi no solodde óile, tuáñra musolman óiyaré zodi tuáñra farathi, zulum, zena, citinai, batfari, ei sei, munafiki, izzot, ehteram ín no gorodde óile, nica wagera, zena, ikká ikká gorodde óile, tuáñrar uore azab diyum. Ei yíanor hoó de zalem bacá musolot goré. Héçe, héçe Allaye zina háram gorók. Hotá duriya. Bout bosór táikke. 30 bosór, 40 bosór, 50 bosór, 60 bosór óiye de asé. Añárar koum decóttu neeli neeli 60 bosór óiye de asé. Mane, to 60 bosór óiye ki goijjé de? 60 bosór óiye ki goijjé? Hé? Dec bidece sunar duan zurar, biya gorer, bilding bañder, gór duar zurar, nizor woton no zurar. Nizor wotonolla fuain no der. Nizor wotonolla mal no der. Nizor wotonor mazé zaibálla no sar, añára héçe no zaiyum, héçe biza fura dec. Héçe fuñçor mazé añára foré. Héçe zodde, añára héçe no zaiyum. En hoói hoóiyore, ham uánore inkar gorédde, honnánore. وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله. Allar dinolla tuáñra muhájer ó, muhájer ói baade tuáñra ham yián kaim goró. En hoiyé de, Allar Rosul en hoiyé de. Ham yiánoré tuáñra kaim goró, age muhájer ó, muhájer ói baade imanoré fit goró, tuáñrare zulum goijjé de inoré gairot goró, bagor kana dhakor rakí, tuáñra morot fuain bono, imandar bono, imanwala boni baade zolha zolha golo, hoçé Arkanor zobinot. Tui zolha zolha golor né? Forai giyói, "Ó Allah, tui more Arkanot no nizais," en hoódde. "Allah, tui more Arkanot no nizais. Allah, tui more bidecót mui zeçé asóm héçe moot goris. Uçé no nizais. Mor baf dadar dinna kobor asé de héçe no nizais," en hoódde. E tolla Allar torfóttu añárar uore azab ókkol aái zargói, ziyánor duara añárar zina háram ói zargói. Buijjó né báiyain ókkol? Ehón ar honó decór mazé táiballa endilla maincóttu ki nái? Acá, arzu, tomanna íba nái ar, uçí zargói. Ín uçí zafon gorédde Allaye gorédde. Kiyólla ó zomin uán ma dhakedde tolla. Arkanor zobine dhakedde, Arkanor zobinor mazé lagedde. Allaye hoódde tuáñra eçé aiyó, tuáñrar zaga tuáñra lo, tuáñrar zaga tuáñrare diyum, nái oinno zonoré no diyum. Oinno zonoré no diyum, oinno zonoré dibar zodi moksód tákito buli ARSA lekin no uçíto. Yián demakor mazé golaiyóre rakó. Allaye saito, Allaye sailé bekkún gorí fare. Allaye Ruáingga koumor naformani, iínottú zodi, Allattú zodi ekkuare kolob hóraf ói zaito buli, dil hóraf ói zaito buli, keno zaito goi? Allah naraz ói zaito buli, keno zaito goi? Ar hodún koum tuliyóre, ar hodúnore, endilla gair musolmanore musolman banaiyóre de asé zomin yíanor mazé Allaye loi zaito. Toi yá Allattú moksód óiye de, alhamdulillah, Allattú, Allaye añáráre rahámot gorédde dahá zadde no na. Allar rahámot añára sukú sukú dekír yá. Keén? Añárar zomin añáráre dibálla Allattú monca óiye de tolla, añárar koumor bútottú fuain tuliyóre Allaye ham ín ókkol loiyóre zadde. Mane Allaye ham gorá, ham lor hétarattú. Toi yiántu añárattú buzá foredde ki, Allaye añáráre aijjó foijjonto muhábbot gorér. Lekin zomin uánor mazé, ze zominor mazé tuáñr nagi háitte, ze zominor mazé tuáñr baf dada ókkolor kobor asé, ei zomin híanor mazé Kuran kitab asé, mosjid madrasa asé, ínoré hán hán gorí félaiye, fottu fana gorí félaiye, ei zaga híanor mazé Ruáinggare dhakedde. Zomine dhakedde Ruáingga ókkolore, no zadde hétolla zina háram ói zargói de sarí mikká. Ducmoni gorédde hétolla zina háram ói zargói de. ARSAr fisali foijjé de hétolla zina háram ói zargói de. Ar zonor biçi loiyóre dár goijjé de hétolla zina háram ói zargói de. Kidnap gorédde hétolla zina háram ói zargói de. Gura gura fuaindóre dóri dóri kidnap gorédde, maredde, fiçedde, haçedde hétolla zina háram gorí félaidde Allaye. Yiánor motolob óilde ki, ó Ruáingga ókkol, tuáñra bekkín ARSA bono, mujahid bono, maro ar moro, morile cóhid, basile gazi, ham yián gorón sára tuáñra Arkanor hókdar boni no faribá, en hoódde Allaye. Acá gorí buzí faijjó, hotá bicí ói giyé goi, maáf no goríyo, golot óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.